mai ni kono pata kwrwi. Twi botol simi ri kwlang thango, yak suka kintu mai masa yak kha phano kha. So hey guys, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai norokno jotono no phung kaham tei tini ang bai tongo chini kuliti, bo kisa lachijago because bo takse school ni phaio. Hinkhe chwng iko norok title thumbnail nugwi sino thangkana, chwng tini teisa haino hai wedding ni vlog. To o wedding wngkha Dumasra o. Tei jodi ani uklok tei jodi kunu kichu norok background ni khorang jodi kuka kuka khe khwna, obo wngkha bachisongni wak, bo yang music ri tongo. To obono kisa sa ignore khaijak jaga di. Tei tobojani yang kichik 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 khe mwnwi tongo ani kokno khwnawi. Tei bwrwi wngkha Dumasra ni, to chwla wngkha onek khakchangmani, boroni wngkha omo. Amo kaham khe siya. Boi waisa khe sao Rajasthan ni po, waisa khe sao Bihar ni po, tomo sa ang kaham khe sijak jaya, aboni bagwi belai khe nakarmung sano. Borok to miyano, mane miyano, miya horono kaijagwi paijakha. Hwnkhe tini wngkha bongni reception, to so reception o se chwng manjakna thangna nai tongo. Tei phunukano jetutuk manta. Hwnkhe tabukni bagwi aswk nang khe ready wngna ready wngna. Tabuk ready wngwi okhor laikha, to oro bisingo achukgwi. Ang no bono ta phunuk di sai tongma base, hwnkhe chwng khe nail polish ta polish kunu phunjak, kunu phunjak da. Ang se swkang audition o swkang. Hwnkhe audition o. Borok tongani khai tong sai maya. Phunukano norokno nai tongdi. And they had to hire a new one. Borokni mwkhang naigidi. Mai chana phainai borok rokni mwkhang. Seat manliya borok. Ticket tanjakya ni bagwi. Mai masa ya pho. Ayang khe aswk sajwi phaibai bobo mai masa. Sasa, sasa, ju, ju, khenayo. Chwng khe tabuk mai chana achukmani kom se kom 5-10 no mai ni kono pata kwrwi. Twi botol simi ri kwlang thango, yak suka kintu mai masa yak kha phano kham suka hino. Yang khe mai khuijakmani mwkhang mwkhang hoi thango. Mwkhang atiki khusi khusi tongmani ta khe atiki. Tak se plate bagwi tongo. Malai no mai cha. A few inches later. Kuai chaya hinkhe to obo to adhura hinkhe ang oro chundui naitugwi maya, yang khe pink color ni obo se chundui. To chwng tabuk mai se pepe khe ono rest khai pepe khe hinkhe chwng tabuk nailainai dance. To obo starung swkang sanai obo voice over khai ma tongo, tamo hini oro copyright ni gan thepajak. To oboni bagwi no tei ang voice over khaikha khe kisa kok rok kisa confuse tongo, oboni bagwi bo belai kheno nakarmung sano hinkhe norok tabuk je ani bwskango nugwi tongnai je dance khai tongo, obo wngkha kumui ni bini mwnai. To borok to iyo ni se hinkhe, Rajasthan ni se hinkhe ba borok tei borok chini gan rok buji manna jaknani ba, hinkhe borok to Hindi gan no use khainai, hinkhe oboni bagwi kirijagwi ang voice over khaima tongo. पेश करता हूँ, एनिमोसी, एक झलक दिखा जाए। आते रहेंगे शायद, है ना? शुक्रिया हमारे सारे खानदान, पूरे परिवार की तरफ से आप सबको धन्यवाद। शुक्रिया, एनिमोसी, शुक्रिया। यशिता, पब्लिक डिमांड करता है कि और एक डांस हो जाए। जाते जाते, जाते जाते और एक डांस हो जाए। Hinkhe eko haino hai teisa bono second time request khaikha jotono bono thana swkang mwsadi hinwi. To hinkha hinkhe ang tamo khaikha norok jate boring nangya tei hinkha hinkhe oro kaisa gan thepai ririkha, so norok enjoy khaimano. Ice in my veins, I've been driving this. Sakaba nokhani tola. Monuiso puri achai phai kwlai waisa le ma kaisa nai no. Ang chini Noatia kok norokni kok bai kisa solmani hai hinwi khwnao ang. But khwbo khwnakha. Hinkhe haini bagwi ani kok no sasinai. Debbarma kok rok saliya. Debbarma kok rok basuk manthaya ang. Phadi hinkhe chwng romantic gan khwnalayano. Phadi hinkhe. Eba bai tini ang oro rwchapna phaijak. Hwnkhe oro to rwchaplainai hai ni mana. Hwnkhe nong nono swngnai, tini to kailaimani hai ni ba. Chwng tongthokna nango, hai da? Hai da? Tongthokna nango. Hwnkhe ang oro saichung rwchabwi tongma bai bo wngya phiya ba. Hwnkhe ang rwchaptwtwi norok mano logi ma rinai do. Soi da? Rwnai da? Norok logi riya khe ang boro rwchapthokglak. Ang kisa belai khe se lyrics pogwi thano do, ang bagwi puilani simi no nakarmung sanwi no nongni thani. Hwnkhe norok kha khai video no nugwi chajakkha na hinwi ang jototok mankha, ang norokno phunukha. Tei hwnkhe o kailaimani thana bo kunu planning kwrwi, so bachwi chwng sano sao hwnkhe borok bai baksa thangkha. To jototok mankha vlog rok tisakha. Tei ani most favorite Bai Bipasha no tini ang live nukha. Ani khusi wngkha, sai maya bahai khe express khainai o kokno. To thik ase, bisi kokno lok riyawi. Khe kha kai video no chajak khainai, chajak khe do like, comment, share and subscribe khainani ta pokdi, teisa malai phiyano next vlog o, hinkhe jotono no hor kaham di. Bye bye.